Добрий ранок, ми з України. 10 листопада. Ukrayna Silahlı Qüvvələrinin xüsusi təyinatlıları işğalçı Rus ordusunun məhv edilən zirehli döyüş texnikasını və hərbi maşınlarını nümayiş etdirib. Ukraynalı döyüşçülər sıradan çıxarılan düşmən texnikasının yararlı ehtiyat hissələrindən qənimət götürülən döyüş maşınlarının təmiri üçün istifadə edəcəklərini deyir. Я пришел со своим черным спецназом. Далі шукати всякі штучки, які нам треба. Так, то КамАЗовський мотор відлетів. А то ми забрали. От купа градиків. Так. Дивіться добре під ноги, хлопці. От тако. Тако наша працює арта. Після чого лишаються смажені бурят з москаликами. Є дуги? Де є дуги? О, є дуги в натурі, все, вже є нас дуги, вже буде на КамАЗа дуги. О, якось так і служимо. Отак відновлюємо сєпарський ленд-ліз.